Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Lok Sabha election shuru hobole osor hui thaka pra, jua kali laga din government pra toh hoile petrol aro diesel laga dam 2 taka pra namai dishi koi ase. Aro jani pa hisab te aji Friday phujur 6 baji pra etu bodli kuri kena thaka notun price tu cholai shuru kuribole ase koina enika yate khobor kuri kena thaka apni ke janai di ase. Khobor ahi ase ki Eastern Nagaland laga 20 legislators khan pra tu hoile Ministry of Home Affairs laga officials aro Union Home Minister Amit Shah logote New Delhi te log kuribole faisla kuri lushi koi ase. Etu decision tu hoile March 13 laga din Kohima te ekta closed door meeting lua te lushi koi ase. Aro sources la hisab te legislators khan pra tu hoile aji laga din New Delhi te jabole kuri kena ase koishe. Hoile bi tate jani pa hisab te Union Home Minister aro Ministry of Home Affairs khan logote ketia meeting lobole ase, etu laga date tu etia tak confirm kuri dia nai koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Alag alag Naga political groups khan pra Dimapur te kishim kishim laga tax aro dikdari di thaka nimite Dimapur Chamber of Commerce and Industry, DCCI khan pra etu opor te protest kuri kena dukan khan bon kuribole laga faisla kuri kena thaka te, etia the Petroleum Dealers Association of Dimapur, Niuland aro Chumukedima khan pra bi DCCI khan laga protest opor support kuribole janai dishe. Etia the petroleum dealers khan pra tu hoile sob NGOs aro business communities khan ke request kuri kena DCCI khan laga protest etu opor support kuri dibole koishe koina enika yate khobor kuri na thaka apni ke short pra janai di ase. Ami khan state BJP party khan pra tu hoile Eastern Nagaland People's Organization, ENPO khan ke government opor buji dibole aro patience thakibole appeal kurishe. Aro etu nohoi hoile bi BJP party khan pra bi Government of India pra ENPO khan laga demand Frontier Nagaland aro tai khan pra dukh samna kuri kena aha etu khan opor acknowledge kuri di kena thaka tu hoile tai khan pra bi jani kena ase koishe. Etu nimite tai khan pra tu hoile urge kuri kena sob parties ke kinia kuri kena shanti pra khota baji kuri kena etu opor te ekta bhal solution anibole paribo, etu opor te focus kuribole koishe. BJP party khan pra janaishe ki March 13 laga din Tuensang te Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah aro BJP President JP Nadda laga effigies khan, mane statue khan julai di kena thaka dikhi kena tu bole bishi afsos thakishe koina koi ase. BJP khan pra koi ase ki enika actions, mane enika jula juli kuri thaka etu pra tu bole eku bhal anibole laga nohoi koi ase. Aro especially central leaders khan pra Eastern Nagaland laga issues khan opor sawole kuri thaka time te enika actions kuri kena dikhai tu bole eku bhal nanibo koi ase. BJP khan pra koi ase ki Modi government pra tu bole kishim kishim schemes khan loi kena Eastern Nagaland te bodlao ani dibole, mane development khan ani dibole opor kam kuri ase. Etu nohoi hoile bi Mon district te bi medical college khan banabole kuri kena ase. Aro etu logot PM DevINE under pra Eastern Nagaland khan nimite rupees 180 crore allocate kuri di kena bi ase koi ase. Etu karne state BJP pra tu bole ENPO khan ke etu khan opor sai kena buji dibole koi ase aro patience thakibole koishe. Etu mane ekta positive outcome olabole dibo nimite patience thakibole koishe koina enika yate khobor kuri kena thaka apni ke janai di ase. Election Commissioner pra olop din agete resign kuri kena thaka pra tai laga bodli te duita Election Commissioner chunibole laga koina thaka tu jua kali Congress leader Adhir Ranjan Chowdhury pra janaishe ki etu duita khali post thaka te Sukhbir Singh Sandhu aro Ganesh Kumar ke chuni lobole faisla kuri luishe koi ase. Jani pa hisab te etu duita Election Commissioner chunibo nimite Prime Minister Narendra Modi pra age kuri kena ekta committee khulai kena thaka te Congress leader Chowdhury bi shamil thakishe koi ase. Aro tai duijon ke nimilai kena dusra ekjon tu Union Home Minister Amit Shah bi etu committee te thakishe koi ase. Jintu etia Congress leader Chowdhury pra tu bole center opor te bishi khushi napa laga janaishe. Kile mane etu Election Commissioner ke chunibo nimite selection committee khulai kena thaka te etu committee te Chief Justice of India ke lobole laga pal te etu replace kuri kena Union Minister ke dalishe koi ase. Etia duita notun Election Commissioner chuni lui kena thaka te Mister Sandhu aro Mister Kumar tu bole 1988 batch laga retired IAS officer ase koi ase, aro Mister Sandhu tu bole Uttarakhand laga cadre ase, aro Mister Kumar tu bole Kerala laga cadre ase koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Citizenship Amendment Act jintu olop din agete central government khan pra implement kuri di kena thaka te etu laga opor te ekta bia khobor ahi ase ki Union Home Minister Amit Shah pra tu bole etu act tu ketia bi wapas nolobo, mane withdraw nokuribo koi ase. CAA implement kuri di kena thaka pra etia bishi jaga te etu te North Eastern state khan te bi protest kuri kena withdraw kuri bole mang kuri ase. Hoile bi etia Amit Shah para toh hoile janai dishe ki Citizenship Amendment Act toh ketia bi wapas nokuribo koi ase. Aru etu he nohoi kena kun laga state para bi etu act ke block kure laga, mane rukhai laga eneka nokuribo koina eneka etia Amit Shah para khobor kuri kena thaka apni ke janai di ase. Khobor ahi ase ki West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee toh hoile matha te jokhom hoi kena hospital te loi jaise koi ase. Jani pai hisab te Mamata toh hoile ghor te buhi kena thaka time te giri kena tai laga matha te jokhom kuri dishe koi ase. Doctor khan para etia tai laga matha te charta stitches kuri dia piche te hospital para discharge kuri dishe koina eneka yate khobor kuri kena thaka apni ke short para janai di ase. Aji laga khobor toh imane thakishe, aru video khushi paishe koile toh like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.